Ai na mahua do ho. Sai nangkaning lalap sipsipoi sisalapmu hira na loakon. Mahua ho, beokon ho. Dia, gaya ni on. Mahua ho Rojan. Eh? Boasa sipsip ho? Adong ibaen ho masalah i luar an? Daong, Oma. Alai memang lagi adong beban pikiranku saonari on. Marsangkian au, borat do on. Masalah aha ibaen ho? Ndang adong au mambaen masalah, Oma, alai lagi adong masalahku. I do mambaen au saonari lagi drop hian ma pokokna, drop. Sampe ndang laku au mangan. Naeng mangulahon ulaonku pe au gabe hira na hurang do semangathu. Boasa ma naeng songon i ate? Tor aha masalahmu? Aha roa persoalanmu? Paboa ma jo. Boasa ma ganteng au ate, Oma? On do na gabe beban pikiran di au. Ai na gantengan au puang. Ago. Ago Tuhan, ai na mahua do naeng au on. Na gantengan puang iba. Tema ho. Mirip do manang na aha.